Maluk sira, falta tan loron hira, Timor-Leste sei marka istória ida hodi sai membru plenu ba família ASEAN. Tanba ne'e ba edisaun ohin nian Tatoli sei aprezenta ba ita-boot sira kona-ba perspetiva husi relijiozu sira iha Timor-Leste, kona-ba Timor-Leste ninia adezaun ba organizasaun ne'e rasik. Di'ak, loron di'ak ba maluk telespetadór sira hotu-hotu. Ha'u fó opiniaun hanesan sidadaun ida ne'ebé maka ita haree katak esforsu tomak ita atu adere ba ASEAN ne'e, esforsu ida ne'e tenke esforsu koletiva. Kamada sosiedade hotu-hotu, indivíduu, grupu, i ne'e esforsu ida ne'ebé ita loke ona dalan, nakloke ba ASEAN, ba nasaun sira hotu-hotu. Maibé ida-ne'e tenke, agora daudaun ne'e be oportunidade no mós dezafiu. Tanba oportunidade no dezafiu tenke, ohin ita dehan katak tenke ida, adezaun ida-ne'e ne'e tenke koletivu. I koletivu hatudu iha indivíduu sira, ita hotu-hotu nia esforsu, tantu governu loke ona dalan, i setór privadu sira, sosiedade sivíl, ita hotu-hotu, indivíduu, família, juventude, kamada hotu-hotu iha nu'udar timoroan, ita hotu-hotu tenke orgullu, primeiru tenke orgullu, i ita tenke dehan katak ida-ne'e loke ona orizonte ida ba futuru ida ne'ebé mellór, ba servisu ida ne'ebé kualidade, no esforsu individuál ida ne'ebé koletivu, para buat sira-ne'e hotu ita sai buat ida masin no naroman ne'ebé ita-nia istória hatudu ona, ita sai ona i ida-ne'e loke liután dezafiu ita ba atu oinsá mak fiar no kultura ne'e ne'e sai hanesan identidade timoroan ninian, ne'ebé maka Papa na'in-rua mai loke ona tau hela ba Timor. Ida-ne'e ba ha'u hanesan oportunidade, i ba ha'u ne'e mós hahú husi ida-ne'e ne'e mak ita foin hatudu kualidade no esforsu koletivu nu'udar timoroan i nu'udar ema hotu-hotu, kamada hotu-hotu, hodi esforsu ho kualidade individuál no koletivu ba ita-nia prosperidade, ita-nia nasaun ninian. So ida-ne'e atu ita labele mout iha buat ida be Oseania, iha be buat ida ne'ebé be saida ne'e ne'e tanba se karik ita la haree buat ida-ne'e. Amu, hanesan ohin Amu dehan ne'e hanesan dezafiu no oportunidade. Tanba saida mak Amu dehan iha dezafiu no mós iha oportunidade? Dezafiu mak ida-ne'e, ita nasaun ida ho ita-nia populasaun ki'ikoan. Ita kompara ho Indonézia, ita ne'e provínsia ida mak to'o kabupaten kota madya de'it. Ita kompara ita ida-ne'e, ita illa. Ida-ne'e ne'e katak ema kuandu ita nakloke, ema hotu-hotu mai liu tiha fali ita-nia populasaun. Kuandu nakloke liberdade, merkadu livre, ho tan ida be adezaun ba ida-ne'e ne'e, ita mout iha buat ida Oseania ida-nia laran. Entaun forsa ida ne'ebé mak ida-ne'e mak hodi dehan dezafiu. Entaun ita atu oinsá mak bele buat dezafiu sira-ne'e sai hanesan oportunidade ba timoroan hotu-hotu. Iha Oseania ida-ne'e ita hatudu be tuur kualidade pesoa, kualidade indivíduu ida ne'ebé mak tenke profisionál. Profisionál be ema mai iha ne'e ne'e ita-nia identidade ne'e klaru. Primeiru, ita-nia fiar ne'e. Segundu, mak ita-nia kultura. Ema mai ne'e ita mak fó kores ba ema sira-ne'e. Ó bele mai husi rai oioin, kultura oioin, lian oioin, mai husi ne'ebé, ó husi be nasaun dezenvolvidu, mas ó mai iha ne'e, Timor hatudu nafatin nia kualidade fiar. Kualidade fiar ida-ne'e mak marka nia diferente iha Oseania, iha rejionál ida-ne'e, iha kontinente ida-ne'e. Iha ida-ne'e ne'e nia marka nia be maneira de viver, maneira de ser, nia istória, nia identidade, nia personalidade no karakter, nia mentalidade ne'ebé atendimentu, akollimentu, buat sira-ne'e hotu marka iha nia identidade fiar, marka nia identidade kulturál ne'ebé diferente ho sira seluk. Nia la lakon masin ida-ne'e, la lakon naroman ida-ne'e, i nia transforma tiha masin naroman ne'e sai nia fiar, nia kultura ida ne'ebé ke orizonte. Orizonte ne'e katak ba umanidade tomak. Fó ba umanidade tomak lian ho kultura, ema hotu-hotu be mai iha ne'e, ita mak fó marka, ita mak fó meer, ita mak fó naroman, ita mak fó ninia valór, ninia be arte, ho buat sira-ne'e hotu. Se ida-ne'e mak ita afirma, ida-ne'e maka saida mak ita-nia beiala sira hein, komunidade ne'e hein, saida maka Amu Papa João Paulo II, i Amu Papa Francisco Tatoli ba, imi bá iha Timor. Sira-nia hamnasa, sira-nia simplisidade, sira-nia akollimentu, ospitalidade, sira-nia alegria, sira-nia kontente, sira-nia ksolok, sira-nia respeita malu, ida-ne'e mak marka ba mundu ita diferente. Maski ki'ikoan, illa ki'ik ida, ho populasaun ne'ebé uitoan, i buat ne'e ita la'o daudaun ba ne'ebá. Ita hatudu daudaun ona, afirmasaun daudaun ona, iha ita-nia desizaun, iha ita-nia adezaun sira-ne'e, ita-nia servisu hamutuk, governu, sosiedade sivíl, ita hotu-hotu ne'ebé ho ita hotu-hotu nia esforsu ne'ebé koletivu, ita hatudu daudaun kualidade ne'e iha asaun konkretu, iha ita-nia dezenvolvimentu ne'ebé integradu, prósperu, igualdade, i ba liu mak domin ba ita-nia povu, ita-nia rain, ita-nia ema sira. Amu, iha kontestu jerál, depois de Timor-Leste ofisialmente adere ona ba organizasaun ne'e, saida mak ita presiza kria tan kondisaun nune'e ita bele kompete ba ho nasaun membru sira seluk? Ita hatene katak saida mak ita kompete, tanba ne'e investimentu hotu-hotu ne'ebé ita halo tenke investe ba ema. Ema ne'e, ita ohin ita dehan katak ema ne'e mak sei, kualidade ema ne'e mak sei sai hanesan marketing ida, fokus ida mundu ninian ne'e ba. Tanba ne'e ema ho nia kualidade, edukasaun ne'ebé kualidade, saúde, infraestrutura báziku, ita ninia planeamentu ne'ebé maka integradu no abranjente, i lori ema ne'e ba kualidade duni. I setór privadu no sosiedade sivíl, hotu-hotu ne'ebé servisu iha ligasaun interdisiplinár, interministeriál, no iha koletividade ida ne'ebé ke investe ba rekursus umanus. I rekursus ida ne'ebé maka aban-bainrua la dependente, la tane liman, husik tiha mentalidade ida ne'ebé maka hein de'it, protesta, hein simu de'it, buat sira-ne'e. Se ita mentalidade ne'e mentalidade atan. Ema la hanoin, ema tane liman de'it, dependente, buat sira-ne'e, ema mak mai halo. Ita ninia uma oin de'it, mós ema seluk mak limpeza. Mentalidade ne'e mentalidade atan. Se ita-nia mentalidade ida be ne'e mak kontinua, ita mout iha Oseania. Ita mout ho ita-nia pasividade, ita ne'ebé dependente, ita ne'ebé halerik de'it, natureza ne'ebé furak, istória ne'ebé furak, rai ne'ebé furak, biodiversidade, tasi, foho, ita ninia kultura ne'ebé furak ne'e, la sai hanesan buat ida ne'ebé ke bele foti sa'e, para hodi leno ba mundu, para mundu mai haree no apresia no aprende, maibé ita mout iha Oseania ida ne'ebé lakon tiha buat sira-ne'e. Ne'e maka ha'u dehan ida-ne'e dezafiu. Agora dezafiu ida-ne'e, timoroan ida-idak mak tenke hatán. Timoroan ida-idak mak ho imi-nia esforsu individuál, pesoál, tenke investe ba koletividade ida, esforsu koletivu ida, ba Timor ida ne'ebé prósperu, Timor ida ne'ebé unidade, Timor ida ne'ebé hakarak katak Timor ne'e ha'u-nian, ha'u-nia moris-fatin, ha'u-nia fakar raan fatin, nasaun ne'e ha'u-nian, moris ne'e ha'u-nian, ha'u mak tenke proteje no salvaguarda i fó naroman, fó ksolok ba ema hotu-hotu ne'ebé sei mai. Kuandu ha'u wainhira ha'u salvaguarda, ha'u hadomi, ha'u respeita, ha'u tane, i ha'u sei hanorin ema seluk mós halo hanesan ha'u, tanba ha'u mak prepara uluk kondisaun, no buat sira-ne'e maka ha'u hanorin ema seluk, fó koris ba ema seluk ne'ebé aban-bainrua sei adezaun ba ASEAN ninian ne'e, ha'u mak fó koris, fó identidade, ha'u mak eduka ema ba ha'u-nia istória, buat furak ne'ebé ha'u-nian, ne'ebé ha'u-nia beiala sira rai hela mai ha'u, ho marka ida diferente, istória diferente, iha sékulu ida-ne'e, iha miléniu hirak-ne'e, ita timoroan mak tenke projeta ba mundu. Labele hanoin de'it ba Timor, la hanoin ba aldeia ida, munisípiu ida, maibé hanoin ba mundu. Tanba imi masin rai nian, roman mundu nian. Timor tenke hanoin ba mundu, i oinsá mak mundu mai, ita mak fó kór, i mundu bá fó testemuñu Timor nia beleza, no nia istória ne'ebé furak, marka mai husi indivíduu, ema ida-idak, i koletivu, ba ema hotu-hotu, i ba mundu, hatudu iha kualidade. Masin, naroman, fiar no kultura, sai integra iha povu ida ninia istória, no ninia planu, projetu ida integrál ba mundu. Di'ak, dala ida tan, nome de Prezidente komunidade islámika Timor-Leste, ami hakarak hato'o parabéns ba ita hotu-hotu nia luta, liuliu ba ita-nia órgaun soberanu, ita-nia Señór Exelénsia Primeiru-Ministru, mós Prezidente RDTL, ne'ebé ke durante ne'e ita esforsu hamutuk i rezultadu ikus ita tama ona iha ASEAN. I ho rezultadu ida-ne'e, ba ita hotu-hotu, tantu husi parte entidade sosiedade hotu-hotu i liuliu ba iha ami nu'udar hanesan lideransa relijiaun ninian, ami prontu para atu koopera hamutuk ho ita-nia Estadu, para atu hodi simu no mós estabelese ita-nia status ba iha ASEAN ninian, ba iha futuru, iha buat barak ne'ebé ke ita presiza servisu hamutuk ho ita-nia Estadu, ho nune'e ita mós bele partisipa, ita bele kompete kualkér oportunidade iha ASEAN ninian. Liuliu ba iha dezenvolvimentu, ba iha pás, dame iha ita-nia Estadu ida-ne'e. Ita fó kria kondisoens ne'ebé ke di'ak ba iha mundu tomak, liuliu ba iha ASEAN, katak Timor-Leste preparadu i no mós kondisoens ne'ebé ke sustentável para atu hodi simu tama iha ASEAN, i ho nune'e ita bele asesu iha kualkér área iha dezenvolvimentu. Sin, liuhusi kondisoens ne'ebé ke Estadu kria iha ita-nia rain, liuliu durante ne'e ita-nia Señór Prezidente RDTL ne'ebé ke hala'o kapás tebes, la'o hamutuk ho entidade relijiaun hotu-hotu ne'ebé ke, relijiaun hotu ne'ebé ke eziste iha ita-nia rain. Ami mós tenta para atu aprezenta fraternidade no toleránsia iha Timor, i ami la'o hamutuk ho ita-nia Señór Prezidente ba iha Nahdlatul Ulama, ba iha Muhammadiyah, Indonézia ne'ebá, katak ita hakarak hatudu katak Timor-Leste toleránsia ne'ebé ke moris ho toleránsia ne'ebé ke boot tebes, i no mós fraternidade iha ita-nia nasaun, nu'udar hanesan ita ema kriatura, i no mós iha ita-nia istória, iha mós ita-nia kultura rasik. Hatudu ba mundu tomak katak Timor-Leste unidu, uniaun iha ita-nia nasaun Timor-Leste.